नमः सर्वेभ्यः। अद्य विभक्तिवर्गे पञ्चविंशः पाठः, जुलै मासस्य 2 दिनाङ्कः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहम्। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। सप्तमी विभक्तेः अध्ययनं प्रचलति। ततः पूर्वं केनचित् पृष्टम् अस्मिन् श्लोके अन्तिमपङ्क्तौ मम पाहि गुरो इत्यस्ति। वस्तुतः मां पाहि गुरो इति भवेत् किल इति पूर्वमपि कदाचित् चर्चितं। तत्र द्वेधा समाधानं वक्तुं शक्यते। एकं तु मम इत्यस्य अन्वयः पाहि इत्यनेन न, अपि तु मतिः। मम मतिः गुरौ अस्ति, गुरो पाहि इत्येव। माम् इति अध्याहारः, so we assume the presence of ma. So the first way is to associate mama with matihi. So mama matihi gurau asti and then guru pahi. So that is different anvaya. So the mama is not associated directly with pahi, but even with pahi it is possible to defend it by using shashti, because shashti is a very general vibhakti in Sanskrit. Anything which is related, any kind of relation can be conveyed by shashti. So that is why what Panini does when he is framing rules for vibhaktis in his Ashtadhyayi, he specifies the rules for all the vibhaktis and then he just says shashti sheshe. So for the rest there is shashti. So that for the rest, so among the rest you can cover any kind of relation. So mampahi is of course correct when you're saying protect me, but if that karma, that is the object, is not intended to be conveyed, so you can just say it's protection in relation to me. What exactly is that relation without specifying? So that's something maybe you will understand more when you study karakas and vibhaktis in detail with the sutras. But mama pahi can be justified that way, or we can alter the anvaya and take it with matihi. Okay, so we'll go ahead. Saptami vibhaktihi. Saptami vibhaktehe punaravartanam kurmah. Adhikaranam अथवा आधारः तस्मात् सप्तमी विभक्तिः भवति इति दृष्टम्। तत्र अधिकरणं द्विविधं दृष्टम्। एकं तु देशः, कुत्र इत्यस्य प्रश्नरूपेण। कुत्र इति यत्र प्रश्नः क्रियते तदा तस्य उत्तरं भवति अधिकरणं। फलानि वृक्षे सन्ति, जलं कूप्याम् अस्ति, मीनाः जाले सन्ति। अत्र सर्वत्र देशः, देशः does not mean a country in this context, it just means a place, a location. Okay, so where it is present. कालः अपि अधिकरणं भवितुम् अर्हति. So time, so it is a physical location and what we call a temporal location, on time where it is situated. So kada ityasya uttaramopi saptami vibhaktau eva bhavati. Aham pratah kale snanam karomi. Pratah kalaha iti. Chaitra mase Sri Ramaha jataha. Born in the month of Chaitra. So Chaitra masaha iti kalavachakam. Saha panchavadane agacchati. So evam atra sarvatra kalavachakaनां शब्दानामपि सप्तमी विभक्तिः दृश्यते। अद्य किञ्चित् अग्रे सरामः। सर्वेषु वचनेषु सप्तमी विभक्तेः रूपाणि कथं भवन्ति।
अकारान्तस्य पुल्लिङ्गस्य बाले बालयोः बालेषु इति रूपम् स्त्रीलिङ्गस्य बालिकायां बालिकयोः बालिकासु महिलायां महिलयोः it should have been a different one an ikaranta one so naryam naryoh narishu iti ikarantasya bhavati मित्रे मित्रयोः मित्रेषु इति नपुंसकलिङ्गस्य रूपाणि भवन्ति इदानीम् अभ्यासं कुर्मः कुत्र किमस्ति इति वक्तव्यं यथा चेन्नैनगरे गृहम् अस्ति गृहे अहम् अस्मि इति सप्तमी विभक्तिम् उपयुज्य वाक्यानि वक्तव्यानि सो ये वक्तुमिच्छन्ति कृपया हस्तम् उन्नयन्तु उमाशंकरी श्रूयते वा श्रूयते श्रूयते भवने भुवने भुवने भूखण्डाः अस्ति सन्ति भूखण्डाः सन्ति भूखण्डे भूखण्ड भूखण्डे देशाः सन्ति भूखण्डेषु देशाः सन्ति भूखण्डेषु देशाः सन्ति देशेषु राज्यानि सन्ति राज्येषु नगर्यः सन्ति नगरीषु प्रदेशाः सन्ति नगरीषु प्रदेशाः सन्ति प्रदेशेषु गृहाणि सन्ति गृहेषु जनाः सन्ति सम्यक् वेंकटेश्वरन् you have to unmute yourself you have muted please click on the microphone button to unmute yourself ग्रामे क्षेत्राणि सन्ति क्षेत्रेषु वृक्षाः सन्ति वृक्षेषु फलानि सन्ति वृक्षेषु फलानि फलेषु बीजानि सन्ति फलेषु बीजानि सन्ति सम्यक् सो ग्रामे क्षेत्राणि क्षेत्रेषु वृक्षाः वृक्षेषु फलानि फलेषु बीजानि मलकोण्डय्य महोदय हरि ओम् वदतु नगरे उद्यानानि सन्ति उद्यानेषु लताः सन्ति लतासु पुष्पाणि सन्ति पुष्पेषु मकरन्दम् अस्ति सम्यक् शारदा शंकर शारदा भगिनी न श्रूयते शारदा गोपालन
भारते नद्याः सन्ति नदी जलम् अस्ति जले जले मीनाः सन्ति सम्यक् श्रीप्रिया पत्तनानि पत्तेषु शालाः पत्तेषु पत्तनेषु शालाः सन्ति शालेषु प्रकोष्ठाः सन्ति शालासु प्रकोष्ठाः सन्ति प्रकोष्ठेषु छात्राः सन्ति प्रकोष्ठेषु छात्राः सन्ति सम्यक् पॉल नगर्यां yeah, that's right. That's what I'm trying to get. Okay, Nagaryam Grantalayaha Santi Grantalayeshu Pustakani Santi Pustakeshu Chitrani Santi Chitreshu so the Chitreshu Varnaha Santi सम्यक् इदानीम् अस्मिन् अभ्यासे द्विवचनवाक्यानि वक्तव्यानि यत् पदं कंसयोः दीयते तस्य सप्तमी विभक्तौ द्विवचनरूपम् उपयुज्य वाक्यं रचनीयम् श्रीधर नमस्ते हस्तफलम् अस्ति हस्तयोः फलम् अस्ति सम्यक् पादयोः व्रणः अस्ति पादयोः व्रणः अस्ति वार्ता वार्तायोः कस्य पदस्य सप्तमी ओ क्षम्यताम् वार्ता कर्णयोः कर्णयोः पतति falls in the ears a news falls in the ears वार्ता कर्णयोः पतति शिवराम कुलकर्णी नमो नमः नेत्रयोः दृष्टिः नास्ति घटयोः जलं पूर्णम् अस्ति गृहयोः जनाः न सन्ति सम्यक् महादेवन कपाटिकयोः वस्त्राणि सन्ति नद्योः जलं नास्ति कूप्योः क्षीरं पूरय शारदा भगिनी नमस्ते हाँ वदतु पत्रिकयोः वार्ताः भीकराः सन्ति शालयोः छात्राः पठन्ति लेखन्योः मषि नास्ति हाँ सम्यक् इदानीं बहुवचनवाक्यानि यत् पदं अत्र पदम् इति नास्ति प्रश्नाः सन्ति सप्तमी बहुवचनम् उपयुज्य
उत्तरं दातव्यम्। सिंहाः कुत्र वसन्ति? मलकोण्डय्य महोदय। हरि ओम्। सिंहेषु सिंहाः कुत्र वसन्ति? ओहो, सिंहाः वनेषु वसन्ति। वनेषु वसन्ति, सम्यक्। सिंहाः वनेषु वसन्ति अथवा सिंहाः गुहासु वसन्ति, उभयं वसन्ति। पक्षिणां कुत्र वसन्ति खलु? पक्षिणः आकाशेषु वसन्ति, वृक्षेषु वसन्ति। आकाशे वसन्ति इत्येव वक्तव्यं। वृक्षेषु वसन्ति, वृक्षेषु वसन्ति, नीडेषु वसन्ति। साधु। नेक्स्ट उमाशंकरी। मीनाः जले वसन्ति। मीनाः कुत्र? मीनाः जले वसन्ति। जले वसन्ति। मीनाः नदीषु वसन्ति, समुद्रेषु वसन्ति। सम्यक्। I mean, it doesn't matter what. कृषकाः कुत्र वसन्ति? कृषकाः ग्रामेषु वसन्ति। कृषिकाः ग्रामेषु वसन्ति। सम्यक्। शारदा। फलानि वृक्षेषु भवन्ति। फलानि आपणेषु भवन्ति। आपणेषु अपि भवन्ति, सत्यं। पुष्पाणि लतासु भवन्ति। पुष्पाणि लतासु भवन्ति, सम्यक्। महादेवन्। छात्राः गृहेषु पठन्ति, शालासु पठन्ति। गृहेषु पठन्ति, शालासु पठन्ति। जनाः नगर्यां वसन्ति। नगरीषु वसन्ति, नगरेषु वसन्ति, ग्रामेषु वसन्ति। धन्यवादाः। थैंक यू। श्रीधर। नमस्ते। धेनवः गृहेषु वसन्ति। गोष्ठेषु वसन्ति। गृहेषु सत्यं। कथाः पुस्तकेषु भवन्ति। पुस्तकेषु भवन्ति, सम्यक्। पाल्। Okay, so it's नाटकानि कुत्र प्रदर्शितानि भवन्ति? नाटकानि कुत्र प्रदर्शितानि भवन्ति? Okay, so नाटकानि शालासु, शालायां शालायां ओके नाटकानि शालायां प्रदर्शितानि नाटकानि शालायां प्रदर्शितानि अथवा रङ्गमन्दिरेषु प्रदर्शितानि भवन्ति. So रङ्गमन्दिरम् is an auditorium or a theater. जलं कुत्र भवति? नदी जलं नद्यां नद्यां बहुवचने अस्ति.
बहुवचने ओके ना ओके जलं नादी नदीषु नदीषु ओके नदीषु so jalam nadishu santi bhavati jalam bhavati or asti jala is still singular jalam nadishu bhavati yeah so jalam nadishu asti bhavati all mean the same. Yeah, right. Okay, thank you. इदानीं अन्यत् एकम् अधिकरणं पश्यामः विषयः. So there are some cases where it is not a physical substratum or adhara, but it is related to it, as in it's a vishaya or the subject of it. Udaharanam dhruvasya narayane mahati bhaktihi. So he had great devotion towards Narayana. That is mostly when we are talking of emotions. So towards whom it is directed or in whom it is there. So here in, it is not physically located in Narayana. Narayanasya vishaye ityarthaha. Narayanasya vishaye mahati bhaktihi. Mama vyakarane ichha asti. So vyakarana vishaye. So I like vyakarana. I have liking towards vyakarana. Shri Krishnasya pandaveshu pritihi asit. So Krishna had affection towards the Pandavas. Evam yatra vishayaha asti yatra bhavasuchakani padani prayujyante tesham vishayaha api adhikaranam bhavati tatra saptami vibhaktihi उपयुज्यते. इदानीं बालस्य कस्मिन् आसक्तिः इति सप्तमी विभक्तिम् उपयुज्य वक्तव्यम्. So anybody who has not tried so far would like to try? Padmanabhan. नमस्ते. बालस्य अध्ययने आसक्तिः अस्ति. बालस्य क्रीडासु आसक्तिः अस्ति. बालस्य चलच्चित्रेषु आसक्तिः अस्ति. चित्रकलायां च आसक्तिः अस्ति. बालस्य पाठे आसक्तिः अस्ति. कथासु आसक्तिः अस्ति. संस्कृते आसक्तिः. सङ्गीते च आसक्तिः अस्ति. सम्यक्. सो अध्ययने क्रीडासु चलच्चित्रेषु चित्रकलायां पाके कथासु संस्कृते सङ्गीते च आसक्तिः अस्ति. So I think you know the meanings of all. Adhyanam, studies. Krida, sports. Chalachitrani, movies. Chitrakala, painting. Pakaha, cooking. Kathaha, stories. Samskritam, Sangeetam is music. Evam kasmin bhaktihi iti vaktavyam. Sharma Mahoday. नारायणे भक्तिः, रमायां भक्तिः, परमेश्वरे भक्तिः, भगवत्यां भक्तिः, गणेशे भक्तिः, गंगायां भक्तिः, सरस्वत्यां भक्तिः, आचार्येषु भक्तिः. सम्यक्. सो नारायणे भक्तिः, रमायां परमेश्वरे, भगवत्यां गणेशे, गंगायां सरस्वत्यां आचार्येषु भक्तिः. सो अत्र कानिचन वाक्यानि रचनीयानि. अर्जुनस्य
कस्मिन् कः भावः इति वक्तव्यम्। रमा, श्रीधर। नमस्ते। अर्जुनस्य श्रीकृष्णे भक्तिः अस्ति। श्रीकृष्णे भक्तिः अस्ति आसीत् किमपि। अर्जुनस्य युधिष्ठिरे गौरवम् आसीत्। अर्जुनस्य द्रौपद्यां प्रीतिः आसीत्। अर्जुनस्य द्रौपद्यां प्रीतिः आसीत्। अर्जुनस्य सहोदरेषु वात्सल्यम् आसीत्। अर्जुनस्य प्रजायां कारुण्यम् आसीत्। प्रजासु कारुण्यम् आसीत्। अर्जुनस्य धर्मे श्रद्धा आसीत्। सम्यक्। सो श्रीकृष्णे भक्तिः, युधिष्ठिरे गौरवम् इस् रेस्पेक्ट्, द्रौपद्यां प्रीतिः, सहोदरेषु वात्सल्यम् इस् अफेक्षन्, प्रजासु कारुण्यं compassion towards the subjects, धर्मे श्रद्धा। धन्या। दुर्योधनस्य पाण्डवेषु द्वेषः आसीत्। दुर्योधनस्य कर्णे स्नेहः आसीत्। दुर्योधनस्य मातुले विश्वासः आसीत्। दुर्योधनस्य धर्मे तिरस्कारः आसीत्। दुर्योधनस्य ज्येष्ठेषु अनादरः आसीत्। दुर्योधनस्य राज्ये मोहः आसीत्। सम्यक्। सो पाण्डवेषु द्वेषः हेट्रेड्, कर्णे स्नेहः फ्रेंडशिप, मातुलः is uncle, maternal uncle, mother's brother which is Shakuni. So matule vishwasah trust asit, dharme tiraskara is to reject something, to not respect, disrespect. Jyeshteshu anadaraha, rajye mohaha. इदानीं सर्वनामपदानां सप्तमी विभक्ति रूपाणि पश्यामः। तस्मिन् तयोः तेषु, पुल्लिङ्गे नपुंसकलिङ्गे च समानं। तस्मिन् तयोः तेषु, तस्यां तयोः तासु, एतस्मिन् एतयोः एतेषु, एतस्यां एतयोः एतासु, मयि आवयोः अस्मासु, त्वयि युवयोः युष्मासु। एवं सर्वनामपदानां रूपाणि। कस्मिन् प्रीतिः इति राव महोदय। Can you hear me? Yes, I can hear you, but I cannot see your raised hand. I don't know why. I don't see your high hand raised. For the whole day it was not. So yeah, I raised it and loaded it several times to see if it works. Obviously there is a problem either in my setup or something like that. Yeah, it's okay. Anyhow. Kasmin Preeti Hasti. Saha
एतस्मिन् प्रीतिः अस्ति सः न न न तस्य इति वक्ता लीव् दट् जस्ट् सो तस्मिन् प्रीतिः नेक्स्ट् एषा एषा इस् एतस्मिन् एतस्यां स्त्रीलिङ्गम् एषा ओके ऐ एम् सारी स्त्रीलिङ्ग इस् एतस् ओके एतस्यां प्रीतिः अस्ति तस्मिन् अहम् अहं मयि प्रीतिः अस्ति तस्मिन् प्रीतिः अस्ति सा तस्यां प्रीतिः अस्ति एतस्यां प्रीतिः अस्ति एतस्मिन् प्रीतिः अस्ति त्वयि प्रीतिः अस्ति एतस्मिन् प्रीतिः अस्ति सम्यक् धन्यवादाः so atra excuse me just one moment अत्र वाक्यानि सन्ति तत्र रिक्तं स्थलं पूरणीयम् हरमन्दर सिंह एतस्मिन् गृहे पञ्च जनाः सन्ति सम्यक् एतत् गृहम् एतस्मिन् गृहे 5 जनाः सन्ति एतस्मिन् पर्वते सः पर्वतः तस्मिन् पर्वते घोरं वनम् अस्ति तस्मिन् पर्वते घोरं वनम् अस्ति एतस्यां नद्यां स्नानं पुण्यप्रदं भवति सम्यक् एषा नदी एतस्यां नद्यां स्नानं पुण्यप्रदं भवति एतासु ताः द्रोण्यः तासु द्रोण्यासु द्रोणीषु जलं पूरय the visarga is a mistake so tasu dronishu jalam puraya samyak next Shivaram Kulkarni नमो नमः एते छात्राः एतेषु छात्रेषु गुरुभक्तिः अस्ति एतेषु छात्रेषु गुरुभक्तिः अस्ति वयम् अस्मासु भारतीयेषु राष्ट्रनिष्ठा भवेत् सम्यक् UM so again there's a typing error युष्मासु युष्मासु मित्रेषु मम प्रीतिः अस्ति तयोः मातापितरयोः सर्वदा गौरवं भवतु तयोः मातापित्रोः मातापित्रोः सर्वदा गौरवं भवतु सम्यक्
Idanim agre gacchamaha. So Saptami is actually quite an easy vibhakti. So the main case of Saptami vibhakti is the adhikarana of different kinds. Deshaha, Kalaha, Vishayaha ityadi. Idanim anyam prayogam pashyamaha. Nirdharana Shashti athava Saptami ityuchyate. Adau udaharanani pashyamaha. Dhanurdharanam Ramaha Shresthaha athava Dhanurdhareshu Ramaha Shresthaha. Rama is the best among archers. So the sense of among, when there is a group and you are separating something from the group based on equality. So we can use both Shashti and Saptami. Okay. So Dhanurdharanam Ramaha Shresthaha ityapi sadhu. Dhanurdhareshu Ramaha Shresthaha ityapi sadhu. Vedanam Rigvedaha Prathamaha. Vedeshu Rigvedaha Prathamaha. So Rigveda is the first among the Vedas. So Vedanam Vedeshu iti Shashti Saptami Ubhayam sadhu. Praninam Gajaha Brihattamaha. Pranishu Gajaha Brihattamaha. Elephant is the biggest among animals. So Praninam athava Pranishu. Nadinam Ganga Pavitra. Nadishu Ganga Pavitra. So Ganga is sacred among the rivers. So Nadinam Nadishu. So Sarvatra Sashashti athava Saptami upayoktum shakyate. So yat padam kamse asti tasya Shashti tatha Saptami vibhaktyoho prayogaha karaniyaha. Mahadevan. Namaste. Kavye, is it Kavyeshu Natakam Ramyamasti? Or Shashti? Kavyanam Natakam Ramyamasti. Samyak. So Kavyanam Natakam Ramyam or Kavyeshu Natakam Ramyam. नाटकेषु शाकुन्तलं श्रेष्ठमस्ति नाटकानां शाकुन्तलं श्रेष्ठमस्ति नाटकेषु और नाटकानां शाकुन्तलं श्रेष्ठम. सम्यक्. हरमंदर सिंह. यानेषु विमानं शीघ्रं यानानां विमानं शीघ्रं. So यानानां यानेषु वयं साधु. फलेषु आम्रफलं मम प्रियं फलानाम् आम्रफलं मम प्रियं. सम्यक्. शारदा गोपाल. You have to unmute yourself. Click on the microphone. Pushpanam Kamalam Sundaram. Pushpeshu Kamalam Sundaram. Mitreshu Rameshah Aptah. Mitranam Rameshah Aptah. Samyak. Paul. Parvatanam Himalayah Adyunadaha Adyunataha. Okay. And Parvateshu Himalaya Parvateshu Himalaya Adyunatara.
अत्युन्नतः अति उन्नतः tallest, so very tall. अति उन्नतः अत्युन्नतः अत्युन्नतः छात्राणां शङ्करः चतुरः छात्रेषु शङ्करः चतुरः सम्यक् थैंक यू राव अवताराणां वा अवतारेषु मत्स्यः प्रथमः अवताराणां मत्स्यः प्रथमः अवतारेषु प्रथमः पुत्राणां वा पुत्रे माधवः कनिष्ठः पुत्रेषु पुत्राणाम् अथवा पुत्रेषु माधवः कनिष्ठः सम्यक् मलकोण्डय्य हरि ओम् पाण्डवानां भीमः बलिष्ठः पाण्डवेषु भीमः बलिष्ठः पाण्डवेषु भीमः बलिष्ठः राक्षसानां रावणः क्रूरः राक्षसेषु रावणः क्रूरः सम्यक् तान्येव वाक्यानि अत्र स्त्रीलिङ्गपदानि सन्ति उमाशङ्करी श्रूयते वा भाषासु संस्कृतभाषा मधुरा भाषायां संस्कृतभाषा मधुरा षष्ठी भाषाणां संस्कृतभाषा भाषाणां संस्कृतभाषा भाषाणाम् अथवा भाषासु तारासु अश्विनी आद्या ताराणाम् अश्विनी आद्या सम्यक् बालिकासु गिरिजा कुशला बालिकानां गिरिजा कुशला सम्यक् बालिकानां और बालिकासु others who would like to try Balachandran पत्रिकाणां सुधर्मा मम प्रिया पत्रिकासु सुधर्मा मम प्रिया दक्षिणभारतस्य नदीनां कावेरी दीर्घा दक्षिणभारतस्य नदीषु कावेरी दीर्घा पत्नीनां कैकेयी दशरथस्य प्रियतमा पत्नीषु कैकेयी दशरथस्य प्रियतमा अस्तु सम्यक् so such cases are called nirdharanam. Okay, so there is a specific meaning for nirdharanam. We will not go into it, but when you are telling something is different among a few things, so we use shashti or saptami. Both vibhaktis are allowed. Okay, so the last case of saptami that we are going to see is called sati saptami. Excuse me for just one moment.
So Sati Saptami is a prayoga which is again found very often in Samskrita. Bahutra upayujyate. Rame Rajyam Prashasati Janaha Sarve Sukhinaha Asan. So this Saptami is used when there are two things, both happening simultaneously. You say that one thing happening when this happened. So when and then. So that sense is conveyed by the usage. So there is Saptami Vibhakti which is used for the entire phrase. Say Rame Rajyam Prashasati. When Rama was ruling the kingdom, Janaha Sarve Sukhinaha Asan. So all the people were happy. So Janaha Sarve Sukhinaha Asan iti Vakyam. So the people were happy. Kada chet Rame Rajyam Prashasati. When Rama was ruling the kingdom, or as Rama was ruling the kingdom. So at that time. So this is used as an indicator of the time when the other action happened. So you'll have two actions. So the indicator action gets Saptami. Janeshu Krandatsu Choraha Abharanani Apahritya Nirgataha. So the thief stole the ornaments and left. When Janeshu Krandatsu, as the people were shouting or yelling. So both happened at the same time. Udite Surye Andhakaraha Nashtaha. When the sun rose, darkness was destroyed. So Udite Surye, when the sun had risen. Swajaneshu Drishteshu Arjunaha Vishadam Praptavan. When his people, his own people were seen, Arjunaha Vishadam Praptavan. Arjuna became dejected. So such phrases are called Sati Saptami. They are called Sati Saptami because the word Sati can be used. Different forms. Say Rame Rajyam Prashasati Sati. Janeshu Krandatsu Satsu. So Sat is the word. So as it was happening. So Saptami Vibhakti is Sati Satoho Satsu, or in Strilinga Satyam Satoho Satishu. So when all these words can be used, but even without it, whether we use it or not use it, the sense is conveyed. Just the Saptami Vibhakti will convey the sense. You can also of course use it. Udite Surye Udite Sati Andhakaraha Nashtaha. Swajaneshu Drishteshu Satsu Arjunaha Vishadam Praptavan. Atah Sati iti Shabdaha योजयितुं शक्यते. तद्विना अपि सप्तमी विभक्तेः उपयोगेन अर्थः गम्यते. So that sense is conveyed. So it is not compulsory to use Sati, but we commonly call this prayoga as Sati Saptami. Okay. So to use Sati Saptami, you will need familiarity with some words, like mainly the Shatru forms. So Krandan, you have the Pathan Shabda, Pathan, Pathantau, Pathantaha. So the Saptami would be Pathati, Pathatohu, Pathatsu. So Prashasati, Prashasatohu, Prashasatsu. Or Krandati, Krandatohu, Krandatsu. That is one kind of word which is commonly used. Also the Kta Pratyayanta, which you should already know. So Udite, Uditayohu, Uditeshu. Drishte, Drishtayohu, Drishteshu. Gate, Gatayohu, Gateshu, etc. So we will do a small exercise. This will not cover Sati Saptami comprehensively, but I have mainly chosen the Kta Pratyayanta words because it is easy. They are Akaranta words and it is easy to use them. So you will have an idea on how to use Sati Saptami. Say Ramaha Gataha. So then these words in Saptami. Dasharathaha Pranan Tyaktavan. So before we go to this, what is the exact meaning of Sati here? See, Sat means that which is there. Asti is to be there. So as from Asti you have Sat. Okay, Satta is existence. So existing. So when it was there. So it doesn't carry a specific meaning. It is just like is. Okay, the word is or was. Okay. So there are a few exercises.
Sridhar. नमस्ते Ah. रामे गते दशरथः प्राणान् त्यक्तवान् Ramah gatah. Rame gate Dasharatha pranan tyaktavan. When Rama was gone or after he went, so Dasharatha left his life. He died. पुत्री मृता पुत्र्यां मृतायां पितरौ बहु दुःखितौ Putryam mritayam. So when the daughter was dead, pitarau bahu dukkhitau. So putryam mritayam. Dhanyawadaha. Padmanabhan. काल्यां प्रसन्नायां भक्तः वरं प्राप्तवान् Kalyam prasannayam. When Kali, the Devi, was pleased, bhaktaha varam praptavan. पित्रोः सुप्तयोः पुत्रः बहिः गतवान् Pitroho suptayoho. When the parents were sleeping or after they had slept, putraha grihad bahihi gatavan. Samyak. Sharma. कृष्णे दृष्टे जनाः मुक्तिं प्राप्नुवन्ति. Krishne drishte. When Krishna is seen, people attain mukti or salvation. अध्यापिकायाम् आगतायां छात्राः तूष्णीम् अभवन्. Adhyapikayam agatayam chhatraha tushneem abhavan. So when the teacher came, the students became silent. Okay. So if you have such ktapatayanta forms, you can convert them to saptami to get the sati saptami. Similarly, if you have the shatranta form, say balaha pathan asti, pathati bale mata ahutavati. So the boy was reading. When the boy was reading, mother called, and so on. So I have not included that because we have not studied the forms of such words, but this is how we use sati saptami. Sati saptami is used when two actions happen simultaneously to indicate that one happened during or just after the other happened. We use sati saptami. Okay. So with this we have completed saptami vibhakti. Saptami vibhakti is used in sense of adhikarana, of desha, kala or vishaya, and in nirdharana, when you are separating one from among a group of things, also in this sati saptami. So next class will be the last class of the course. So we will do a quick recap of what we have studied about all the different vibhaktis and do a few practice exercises involving different vibhaktis. Okay. Any questions? So can you please add sati forms also for these? Yes, I mean maybe in the notes I will. So if you want to listen, Rame gate sati Dasharatha pranan tyaktavan. Putryam mritayam satyam pitarau bahu dukkhitau. Kalyam prasannayam satyam bhaktaha varam praptavan. Pitroh suptayoh satoh putraha grihad bahihi gatavan. Krishne drishte sati janaha muktim prapnuvanti. Adhyapikayam agatayam satyam chhatraha tushneem abhavan. Okay. So I'll add the sati forms when I am uploading this presentation. Okay. There are a couple of other questions.
There is one more question. I mean, two questions regarding. One, did I teach Samasa Prakaranam earlier? Not as a general course. I have done Samasa as part of the Siddhanta Kaumudi, but not in a general way. Maybe sometime later. So the next question is, when will I offer the Kridanta course? Actually, lots of people have asked for the Kridanta course. That will probably be my next course, but probably not immediately. So I'm doing my PhD and I need to submit my thesis in another couple of months. I mean 3 or 4 months. So after that, definitely Kridanta is probably one course which I will start after this. I mean the next course will be that, but when, not immediately, after a few months, probably by the end of the year. Okay. Okay, so we will stop here. Ramo Rajamani Sada Vijayate Ramam Ramesham Bhaje Ramena Nishachara Chamuhu Ramaya Tasmai Namaha Ramannasti Parayanam Parataram Ramasya Dasosmyaham Rame Chittalaya Sada Bhavatu Me Bho Rama Mamuddhara Gurureva Gatihi Gurumeva Bhaje Gurunaiva Sahasmi Namo Gurave न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो।